tengah penjelasan Bonnie yang panjang lebar mengenai anatomi kaki sang monster imajiner, tiba-tiba terdengar suara gemerisik yang keras dari tengah rimbunan padi. Srek, srek. Suara itu perlahan tapi pasti semakin mendekat ke arah mereka. Dodi langsung melompat dan bersembunyi di belakang punggung Bonnie. Tubuh bulatnya gemetar hebat, sampai-sampai jaring kupu-kupunya ikut bergetar. Rara mencengkram buku catatannya erat-erat, matanya terbelalak lebar menatap sumber suara. Bonnie, meskipun sebenarnya ikut merinding, berusaha mempertahankan postur gagahnya sebagai pemimpin dan memberi isyarat agar teman-temannya diam tanpa suara.